Garicu sam dozvao, došla je, otišla malo tamo i to ja hoću da me se sluša. Vidite one kape, vidiš one kape. Čekaj sad, stani, molim te, stani. Ovdje me jebe ovo. Pa kod ovih jebo, ti nemaš dar zapažanja, moraš sve uočavati. Vidiš ti kako ja to uočavam. Ajde, gledaj tu, pusti mene, ja vozim. Obavi to fino, bradu digni gore, gaz dodaj, idemo, pičimo. Znaš da osvajanje i nema slušati ga ko hođa Kuran. Samo da vidim zakonitosti, kako se to odvrće sada. Čekaj, pusti, nemoj ti meni ništa prije, ja sam vrhunski. Aha, gore ovo, dobro? Stisni. Aha, vidi, bravo. Stisni, toči u čašu. A može se ovako? Ne možeš, polit ćeš se. Kako ću politi ako usnama idem okolo? Ne možeš, ne znaš gdje je točno. Ma nemoj, Boga ti, drago, živio ti meni doživotno. Ti radi kako hoćeš, a ja sada lijevam u tu čašu i to treba biti tako naprijed da se može ovako, vidite da će ići. Evo, sad ćemo pokazati. Ti moraš zakonitosti znati pronaći. Jebo mater ima pravo. Ali ovdje to je nešto nije dobro. Jebo mater ima pravo. Jebo mater ima pravo. Nešto je ovdje, Mijo, to nije dobro, to onako ne smije biti. Evo, poli se. A zato čašu imaj. Poli se, a kako ćeš čašu jeboje ti kad vidiš neravno ideš? Evo, poli se, nisam ga poslušao, a ne, ovo nešto kvar ovdje. Ovdje je kvar neki. Nije, nemoj strgat ćeš mi to. Nije to kvar. Pa neće, ajde drži čašu me. Evo ti čaša. Vidiš kud ide ovdje. Ne ide ovdje, kud si ti. Aha, to je drugi princip. Jebo mater ima pravo. Čekaj, onda ide ovako, čekaj! Tak može, da. Šta je principić? Jebate, kavate jebala, fuj! Što mi nisu ovo opravo? Fuj jebote, krv te jebo. Znači ovdje se ovo pritisne, otvori i ona izlazi sa ove strane, ne ovda. Ja sam mislio da ovda treba izaći. Što nisi ovo opravo, jebemo, mater mu jebem. Pa znaš da sam ja protiv kave, alkohola, duhana i to, fuj. Evo, nisam poslušao. Čekaj, jel mi... Čekaj vam, fuj jebote, kava te jebala ova. Evo sad sam ovdje malo... Ovo je od pokojnog inženjera Marijana Oreča. Pričat ću te za njim. Da se vratimo ovdje. A jebemo, mati. I tebi, što je čovjek izmislio, Japanac, da bi mi mogli uživati, ali mi za to platimo. Plašljiva Garica. Garica, odi. A šta bi ti, Garica, da mi tebe ostavimo? Odi, Garica. Znaš, ona mi je mlada, mi smo tek sad od 13.6. znaš, i onda ima ti raznih situacija i plašljiva, znaš, i onda kad ja malo se protirem, ona se boji. Tako nek se vidi. Treba znati, znaš, ne možemo svi iste prema svima taktika. Evo ga. I ovo kad se to zalupi, ona nju to plaši. Ju jebote neko večer kad je počelo grmti u pičku materiju sjevati, ona baš bila pod ovim feromonima. Jebo mater ima pravo.